marhita. Sorata di hamuna mang boru nami. Dohon na boru nami di bagasa partikianon. Roto hami tutu zon marhiti akka hula-hula muna pas. Marhiti terbang. Mola uloson nian urosi torok rabu. Asa anggiat manian. Pita-pita nauli, pita naingat awatan ibata. Asa anggiat matong mamasu-masu amata na martua ni bata. Marhite na binasa nami sian hami akka horong ni hula-hula muna. Asa doron nai masongon hata ni si dua-dua matong ni bagasa partikianon. Asa ador haduka matong ina tugu-tugu ni ador hadidi tugu ni hormo. Pep horma dua mahamu amang boruku dohon na boruku pairiring pa. Namar nini marnono. Jadi apa pada nami? Baik kamu mak na obar musini pasaton nami mak. Mengarah di Pak Chelsea. Masuk si Madokon Pak Chelsea. Boru ni pamuruan nami apala di baga seperti kianon. Rodo hami sonsen hula mula tutulau mabuan. Marhite urosi torok rabu pita-pita nauli pita-pita tamon tua mata na martua debata. Debata do yang guna masu-masu. Bada dohotor di muna terlumobi matong di nama kal hamuna diulau muna si ganupari. Asa anggiat masongon hata ni si tua-tua. Pinati aku juru main natu torun di tapian. Manang tu dia hamu saduna mangalaka sa itu sima dapotan parsaudi. Papasaton na yung marhise ulos si toro rabu. Asa saat manauli. Saat mana dengan saat may taon tupang gabian. Utma tu parhorasa. Mereka uang pada namin na opar tu si. Masuk si Hutiapang malah te gudang madokon namu atu hamuna saya mauna saya gajang mau murmuna saya gudang mari kamu pasu-pasu saya gudang mana mau rezeki do gajang di umur jodok kami ison depan ning pasaton ulos serapa si torok rabu dung pasata ben nonon las maro hamuna las nang partodreuna songon hatan itu dokon nami sa di solu satu porten di pasata ben non ulos torok rabon las ma todemuna las ma badamuna do songoni odemuna mau lihat deh soalnya pergosi bakal mau pas tuh sih. Langsung mangusai parorot. Jadi mau lihat tema di tuhatta, mau lihat tema di tas lalu natal mobil dia mau mang berunami. Song Gabi bang daw itu. Ison hubuan. Ulos si gajang rabu, nagajang mon. Parhiti ya doon. Mancalo paso-paso sa naman teribata, mangulo si todi, do daging mumon. Angkat di paso-paso tuwak ko. Dilo na tuwa-tuwa doi. May si tapat 2-4 linggo man di rok. Di batado sila tuwa oras maho di parorot. Madudu. Gajang bulong itu bu. Bunga na imar pangi-pangi dung matua. Gajang maumur mulai lang mangulu. Saha mau satu dasar matua. Madudu. Sasa ni solo satu botean. Upasa maulus na gajangon si toro rabu. Saha mau tu panggabian satu parorasan. Butima. Madudu. Ada majai. Hula muna pasahat ulus nagajang si toro rabu naking aku dokon parhiti ado namang muru majalo tamiang hami siana mataribata anggiat sugut mulai sadar satu aka arirang ro sehat-sehat tamu mang muru nami asabuy tapuk kamu saya ulat ta si songonon idok na tua-tua di duru ni hauma ini na hatubuan ni sangke-sangke saud dohamu maduma aku na oras jalagabi. Bermusik nami, baik kamu musik nomor musik. Lagu
gonggong nama serena itulah. Songonope ulo sa namang boro. Sa unang mamanarita bada munang todi. Asa songo ni na tua ador haduka men na tugu-tugu nulubu, ador hatiti men na tugu-tugu di horbo. Pepeng mahosor metua sahat tuna ihut nini nang pahoppu. Hei, So ni mana matutu. go pasatami itu abang boro. Boleh ate. Baik kamu musik nih. Baik kamu mapar musik. Tapar Asiatiki. Roma na baru zalo namo. Pero kamu apa tahun? Roma mo sure. Ya amo kamera namin.
Bupati utami do pardananing ulum. Jalahui utami do hatam ditiki hami menek. Ido koko tuhami nang petamat ese mahami nang petamat ese piawin naho tuhami alayang ko hamuna siya na sujadi benokku hatinggalan sardong amuna jala saha do tutui hatami saha do tangyang mi tuhami di do koko mo sinat tersedai las rohakku mamerek kamu setiap tahun adong de peningkatan di hamu pinoparhu nunga tutu gabe nunga tutu bahkan ngaboy be ngalobisan hitung jari benaing pahopum bapa nau aka sarjana bahkan ngadenggan aka perkarijuanna alai dang sahat ulah ni si bapa tamyang mutu hami pinoparmu iko sahat do tu akan aplikasitan ni pahopum akan ang dogo umurra asa tongtongi dapo tarokap dumobi pahopum si Deni do pahopum si Maria Borsamosir nau tau jakut di bagasan sadarion asa hato piti dilidatorra nak sungoni dak kana menek asa hatop ibu-ibu magodang dia ka pasikola asa burjui di pasikolana butima molat ma Baik kamu magodang hasasan nai amang Molat boru. manituan, molat manita saluna. Tapi tulang. Tunggu ko depan pasan itu din ronokku. Basta batu main na palingoman si borok. Mana tu dia akan aku parmaiku akabahupuk saluna mardilani. Saya mata di bata bato. Matuto. Yol mana satu pelebih ka. Tulalenge macam tu mengolu utur sahat parura. Matuto. Asa tas tiu-tiu bang, asa tas tiu-tiu.